Kev txwj kev laus poj txiv neb, ob tug tub tus nyab los rau neb, txiv niam niam nyob zoo li txiv niam puag txiv los puag txiv, txiv txiv nyob zoo li tub txiv los puag tub. Txiv niam niam nqi yeev txog tib tes kom niam khaws tau loj nyiaj los txhij tes, txiv txiv nqi coj txhij taug kom khaws tau nyiaj los txhij khaum, kom noj tsis tas kom tau liab nkag, haus tsis txog kom tau liab nkag. Txiv niam los zaj ib txhiab, txiv txiv los zoo ib txhis, kom txawj laus los ua neeg kom txawj plis os. Cov caij caij los tsis ntev thiab. Tag no no. Neb los txais na. Nej yuav thaij duab ces thaij tam sim no. Ok, kom nkawd nres no nej thaij kiag mas. Ok, nej stop. Txhob ua pa na, thaij zoo na. Kuv kom cov los mus, cov hluas los mus, mam li muab coj los mus cev, los mus, ib cov ntawm tiag ces khaws tsis tau. Nej cov nyob deb na. Yog lub dab tsi? Kuv mas ib ntsis kom nej cov kwv na, nej muab tshem coj pais muab txhoov na, muab txhoov no ces nej muab tus npua no tshem pais txhoov coj los.